Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya añár fura koumor muúntu añí aiccí de aziya hoikkán hotá loiyóre aiccí. Yar baade uggúa añárar boinor ekkán bifodot foijjé de yíanor babote kissú hotá hoiyúm. Tóile yá agottún ekkán agore yián hoi zaigói. Honnán buli hoilé, yián tó hoiyek din age Juberolla Amerikanottú Jubaire hodin seder beder bicí koumolla hóti óde, endilla hotábattá hoiyé de eçe bútore. Eçe Jubair harone añáttu fura koumore hétab goríyore ekkán roón hotá hoó giyé, yiánolla buli añí aiccí hás gorí. Toi hon hotá buli hoilé, hás gorí Amerikanor mazé zedún báiye niki añárar koumolla, koumor bálailla, koumor lafolla, koume koumottú faida óde, ar añárar Rohingyar thémoddottú faida óde, endilla jane male support goródde báiyain asó, zedún niki báiyain asó, edún beggúnore añár torfóttu welcome gorá zar. Yar baade añí hás gorí Amerikanor mazé entú Jubaijja, entú Habibullah, entú Mamun Nujja, ítara tinnúa manúic, endilla hoggúa maincór manúic baade argún beggúnottú añí hát jur gorí maf sai, sorry. Toi mor báiyain, kiyá insanottú só hata hodin ói táke, yíanolla buli insanor demak hodiba sob somoi ek dhoilla no táke, ek hodor no táke. Toi golot solot hotá hodin zodi, koum zodi endilla seder beder ói zargói de endilla hotábattá hodin zodi fúnile, añárattún gairote guccáiye no fari. Yíanolla buli, Amerikanor mazé hás gorí zedún niki añár Rohingya báiyain asé, añár holizar boçú ókkol asó, añár bái ókkol, añár mamu ókkol, añár fuañijja ókkol, zedún niki asó, edún beggúnottú añí hás gorí, hát jur gorí abar hoidde, hát jur gorí maf sai, onora guccá bezar no óiyo, kiyá guccár name háram, yíanolla buli bout kessú hoó giyé, bout kessú doro moro, doro hotá ókkol hoó giyé, yíanolla buli añí hás gorí aziya onorar muúntu aiccí de, abar yián goríbolla, añí añár koum hodin, endilla añára koumolla, zedún niki añárar maa boinain de genocide háiye, zulum háiye, ítaralla buli jane male support gorédde, jane male ham gorédde, éçe bútore endilla maincór añár torfóttu hotá roón ói giyói, yíanolla buli añí onorattú bicí bicí goríyore hás gorí maf sai, onora maf gorí diba buli añí acá gorír. Onora añár uore honokkán zodi bodguman, guccá zodi aní táko, añí onorattú bicí bicí goríyore añí maf sai, onora yían añáre maf gorí diba buli añí acá gorír. Yar baade zai Arkanor zobinot, Saudi Arabottu Faruk Shah murubbir hodin hotá loiyóre matár demak uddá cór ói giyói. Bála gorók, bura gorók, ziín niki hotá hoiyé, iín bicí golot hotá hoiyé de surot uore. Ki matár demak raái no fari, añí Nurullah farar manúic beggúnore añí ekkán doro hotá hoi felaiyí, yíanor mazé yó añáre ekkána gorí maf gorí diyó. Kiyólla maf gorí diyó de, añí uitaráttu no abbar. Nurullah farar mazé añí dui bák gorí, dui bák gorí ek bákottu maf saiyúm de, arek bákottu maf no saiyúm. Kiyólla? Ziíne niki añáráre golot fóñtor mazé loi zaito sar, ziíne niki añáráre, añárár koum dóngco goríbolla sar, itaráre añí hás gorí, itarattu añí mafó no saiyúm, itara loi añí feñzat tákiyum. Ar ó manúicottú añí maf saiyúm, ziíne niki añár koumolla báfa sinta gorér, añár koumolla hotábattá hoór, añár koumolla ekkán abas tulér, añár koumoré honnántu bálai gorí faribó, yíanor rasta ókkol dahái der, yíanor endilla rasta ókkol añáráre banai der, endilla maincóttu añí hás gorí, Nurullah farar maincóttu añí hás gorí maf sai báiyain. Onoráttu añí onoráre welcome goijjí, tóile onorá añáre yíanor mazé maf gorí diba, insanottú só hata ói táke. Tóile só hata insanoré insanottu maf gorí diba, Allah maf gorí diba re, añára onorá ká maf gorí diba. Yíanor mazé yó añí onoráttu maf sai. Kiyá añí aziya onoráttu maf sai, ziín niki sóiyi báiyain asó, sóiyi añár egana uccí, añár maa baf ókkol, añár bái boinain ókkol asó, ítarattú añí aziya maf sai, añí honó sóñço noói. Añí aziya onoráttu maf nosailé añí honó dhoóñr noói. Ar aññí zodi maf no sai, hodún murubbi ókkole sóiya ham gorí baade, ítara zodi dile duk faiyé de zodi ói tákile, yíanor mazé ki ekkán zodi dhoóñr gorí ekkán niyác félai zodi gozob dile, gozob yían añár uore aibó, yíanolla bóli aññí onorár muúntu hás gorí aiccí, onora añáre yíanor mazé yó añáre maf gorí diba bóli aññí acá ummid gorír. Onorár hañsé aññí yían bicí bicí gorí ore onora yían añáre maf gorí diba bóli acá ummid gorír. Yar baade aññí arekkán hotá hoiyúm, olfo gorí ore añár uggúa Ruáingga maa, Ruáingga bóinor ekkán hotá loi aññí onorár muúntu aiccí. Añár uggúa Ruáingga bóine ehón miyór kúlottún Aikkabat aiccé bóli hoór, uggúa bái ziyólot foijjé dé. Tóile bái ibá siyára no dekér dé, bóine bicí bicí hañder, yíanolla bóli bóine eçé saitó aiccé Aikkafor mazé. Toi ehón bóine thiañ foicá loiyóre foráiyo no farer, ar báiyoré age ze zaga raikkíl, e zagattú lari, lariyó félaiyé. Buijjó niya? Yíanolla bóli bóine ehón bicí hañda-rañda gorér. Añára zedún niki bidecór mazé bái boinain ókkol, añár báiyain ókkol, activist ókkol asó, inor hañsé ekkán dorhás goijjé, aññí lot faiyí de Facebookor mazé, onoráre aññí yían tulí dórir, éçe uggúa lombor diyé, lombor ibá loiyóre onora zugazug gorí faribá. Incállah, maiyafuar, añár bóinnuar ekkána gorí, onora ekkána gorí hotá fúno, yar baade aññí fisóttu onoráre kessú hotábattá hoói dim. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Ó báiyain ókkol, musolman báiyain, tuáñra bidecór mazé asó de báiyain ókkol. Aññí bicí dukkór hálotor mazé báiyain. Aññí miyór kúlor, miyór kúlottí aiccí de, Dockainar mazé eriya, Aikkafor mazé Guaillar dilot aiccí de. Mai kúziyaré aññí aiccí de, añár bái uggúa ere furafuri ói baade añár bái uggúa ziyólot foijjé de, Aikkafor ziyólot. Aijjó 10 bosórolla maijjé, ya 4 bosór óigiyoi, aró muúntu 4 bosór asé. Toi añár bái ibáre aññí aijjó ga, añár bái ibár siyára aññí aijjó Allaye añáre no dahába. Kiyólla aññí uggúa fira hola beci dur dánga gorí aái de. Fuain fañszon asé, añáttu háñtzon hoóiya asé. Toi añár cúami mora giyé de yó, ere dókasi ói baade taráre barái dito aiyér de héçe zailla faijjar fúañti mora giyé de. Toi 8 bosóror fuain Alla diyé fañszon asé bái, báiyain. Báiyor boicca asó, fuaindór boicca asó, bafor boicca asó, cóñro báiyor boicca asó, tuáñráre assalamu alaikum, tuáñráre ekkán hotá gán buzá modde báiyain. Tuáñra ekkán meérbani gorí more, mor bái ibáre saitó zaibolla bóli, mui decótti mai kúzi héen gorí bái ibáre saibolla aiccón de, toi bái ibá nái. Toi ere giyar mazé, refar mazé, Aikkafor ziyólottí refa loi giyói de, der maicor bóli hoór. Toi bái ibár siyára Allaye more no dahába, bicí biyaram bore, fula aiccé bore bái ibáre. Toi aró manúic zar, hítarar fúañti ekkán mui bái ibáre saitó zaibolla bóli, tuáñráre ekkán mui hotá domot diriya báiyain. Meérbani gorí tuáñra more ze kessú di faro, ekkána more bicí thiañ no, lak di lak, 2.5 lak thiañ zodi tuáñra di faro. Allar hañsé Mokka Córif zai hóos gorá no foribó báiyain, odor mazé hóos gorí fare. Allaye boki zoki gorí Allaye háramor gussó hín no hábok. Aññí bicí dukkór hálotor mazé yíanolla bóli báiyain ókkol aññí tuáñráre buzái no der, báiyain no der, aññí tuáñráre ekku buzái diya báiyain. Tuáñra zene fare ene meérbani gorí, kucíc gorí. E añár bái ibáre buzáiyo mora, añár bái ibáye tuáñrar loi, are añáre hotá huá der de. Yíano cúkuriya báiyain, yíano ekkán bálai gorér de, yíano Allar hañsé kúdar mosib bani diye bani do báiyain. Toi ó báiyain ókkol, keén goríba, Allaré sai are, tuáñra, Allaye tuáñráre diyé, bidecór báiyain ókkol, ódon añárar feror fuaindór dóil, báiyaindór dóil. Bafor boicca asó, báiyaindór boicca asó, tuáñráre salam diyar homodde báiyain ókkol, ze kessú tuáñra more modot gorí faille ekkán híyan ekkán kúdar mosib bani diye fanibo báiyain. Mor bái ibár siyára gán zodi Allaye zodi hé zagar mazé zon lak di lak thiañ báñger, toi aññí maiyafua manúic óiyi, aññí keéngorí mozuror hálotor mazé aññí hé zagar mazé zaiyum. Toi aññí ere duane dane bicí magiré ar híyanolla bóli añár báiyaye añáre matai aní are tuáñrar loi ekkán zugazug gorí añáre hotá huá der diya báiyain, aññí bicí mozuror hálotot. Toi ó báiyain ókkol, tuáñra zodi sót somoi zodi añár loi zodi hotá hoitó mone hoiré, zugazug táito mone hoiré, lombor ibá sai are tuáñra mari faribá. Ó musolman báiyain ókkol, Allaye tuáñráre heddúr toufik diyo báiyain ókkol, tuáñra zene fare ene kucíc gorí báiyain ókkol, aró ói aró tuáñra more zodi di faro yían cúkuriya óibo báiyain. Allar hañsé kúdar mosib bani diye banibo báiyain ókkol, añár zibonor mazé Allaye añáre e zagar mazé no anába báiyain ókkol. Allaye añáre añár boic 24 bosór óiye de, Allaye añáre Guaillat dóliya de. Ere báiyain, ekku añár bái uggúa abiyata hoiccá uwá. Yíanolla bóli añí e zagar mazé aiyóre báiyolla bóli decé bidecé duñri ar maá kúci ar añí báiyoré saitó zaibolla bóli añí kucíc gorí de báiyain. Tuáñra zodi moré zodi tura zodi lak di lak, di lak zodi tiañ di faijjó yían, en hoiré báiyain ókkol, tuáñrar hañsé, tuáñralla házar házar dua báiyain ókkol, házar házar cúkuriya. Tuáñralla házar házar dua gorim báiyain ókkol, tuáñrar bóinor hísabe, maar hísabe dóri ar moré tuáñra tura di faro no só báiyain, musolman báiyain bóli tuáñrare ekkán hotá domot diya báiyain ókkol, tuáñra e hotágan fúni ar ekkán mari aiccó. Cúkuriya, onora fúinno. Añár bóin ibáye hoitó sádde, añáttu, añár bái uwá yián ze zagat accíl, e zagattu lari félaiye, yiánolla bóli añí ehón e zagar mazé ar hodún manúic zar endilla ekana ucce saibólla bóli, ítarar fúañti añí yó zaibolla saidde eçé, añí ehón zai no farir, tiañ foicálla bóli, añár bái uwá siyaragan añí sai no farir. Kiyá maar feçor bái, maar feçor bóin de tolla, engoriyóre hoódde. Toi íbaye bout maá kúzi saiyé duane dane, tóile bái areggúaye, añárar Rohingya bái areggúaye, íbare maiyafuwa íbare górot loi zaiyóre, yián añárar hañsé tulí dóijje. Añára ze báiyain niki bidecór mazé así báiyain, íine e maiyafuwaye ziyán niki sual goijjé, sualan zodi añára zodi fura gorí di fari zodi ó, Allar hañsé dhoóñr ekkán ajor faiyum. Yiánor mazé añí báiyaindóre hoitó saidde, añára zodi honó uggúa añárar musolman bái, añárar uggúa musolman zatir bútore añára uggúa báiyor zodi hajot zodi fura gorí di fari zodi óile, Allaye 10 bosóror etawar sóab dibo bóli hoiyé. Ar íbar hajot yián zodi zorurot fura goríyore bóinna zodi kúci óile, aró hondilla goró hono óibo. Yiánolla bóli añí báiyaindór hañsé yián tulí dóijji. Onora báiyainde e bóinnar hotá loiyóre añár cenelor mazé añí tulí di yiánolla báiyainde fúni baade bóinna loiyóre endilla discussion goríyore hotábattar hoiyóre kessú modot goríba bóli añí acá ummid gorír. Hás gorí añí kiyólla aziya endilla baiththá mottú zorur hotá loiyóre añí onorar mottú házir óiyi de, añí hodún maincór dilor mazé agat lagaiyí, sóiyi maincór dilor mazé agat lagaiyí, ar hodún golot maincólla bóli, añár fura koumor goddar ókkolla bóli, añáttu ki, añár hodún sóiyi murubbi ókkolore añáttu attack gora foijje, añár murubbi ókkolor dile duk faiyé, yiánolla bóli añár murubbi ókkolor dilore cánti goríbolla bóli añí aiccí de. Tóile añár murubbi ókkole zedún niki añár Rohingyar murubbi ókkol asó, edún beggúne añáre, incállah, añáre ekkána gorí maf gorí diba bóli acá gorí. Onorar fua hísafe, onorar bái hísafe, yiánolla bóli añí onorar muntu aiccí. Ador hísafe, ador goríyore muhábbot lage añáre onora endilla awala háre maf gorí diba bóli añí acá ummid gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hóbor saiyó de yiánolla beci beci cúkuriya. Aró muntu noiya noiya hóbor ókkol onorattu saito mone hoile añárar channel ore subscribe goró, like goró.